Halo, selamat datang yang udah gabung. Selamat pagi, Bu. Pagi, ada Seno, ada Nafa teh 9H, Sauzon 9H, Shiva 9A. Oke, nanti kita tunggu dulu ya, teman-teman yang lainnya ya. Oke, sudah ada 1, 2, 3. Ada Shiva, ada Muhammad Rijal. Shiva. Aduh, 9C ini bernaon ya Tatena. Diva, lagi di sekolah dari ini Diva. Robiatul, coba yang apa sih namanya teh ya? Yang belum dibuka kameranya, Cing, dibuka kameranya supaya kelihatan cantiknya, gantengnya. Ayo, dibuka kameranya. Biar kelihatan cantiknya, kelihatan gantengnya. Iya. Yuk dibuka yuk kameranya yuk. Kita tunggu dulu baru ada 15 orang. Sambil menunggu, sambil juga kita dibuka dulu kameranya yang belum. Supaya kelihatan gantengnya, cantiknya. Nah, Oke, ada 17 orang. Sabar ya, ada 17, baru 17. Oke, udah ada 16, baru 16 orang. Mana teman-temannya nih? 16 orang, baru 16. Coba di Gita 9F, Faiza 9F. 9B belum ada 9B. 9C sudah ada. 9D 9D belum. Alfia, Bu, sudah, Bu. Dan ada Seno sama baru Seno. 9D udah ada Alfia, Bu. Oh, 9D ada Alfia. Oke, nggak kelihatan, mohon maaf. 9D, 9E, 9F sudah, 9G belum ada. 9G belum ada, 9H sudah beberapa.
Oke, kita nunggu dulu sebentar ya. Kita tunggu dulu. Baru 19 orang. Gak apa-apa ya. Tes. Oke, sudah ada 20 orang di sini. Kita mulai saja ya. Kita mulai saja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Oke, dulu ramai banget ya, ya ampun. Oke, patepang deui sareng ibu ya. Setelah berapa lama kita tidak bertemu ya, hampir sabaraha lami atau ya berapa lama kita tidak ketemu tuh? Sekalian sudah di rumah berapa lama? Nah, pada sehat semuanya, Sarah rehat, daramang. Nah, daramang, alhamdulillah daramang ya. Nah, ayeuna nya tenanaon lah mung aya 20 hiji urang oge nya, Ibu langsung wae gitu. Ayeuna ya nu naon namanya teh nya. Dina semester nu kadua saleresna kan ya naon namina teh pangkos tapi pangkosna tetiasa berhalangan hadir gitunya janten ayeuna ibu nu ngawulang kelas 8 ya. Jadi ibu yang ngajar kelas 9 sekarang ya. Nah, gini, ibu nanti ngomongnya campur-campur ya. Nanti ibu ngomongnya campur, ngomong bahasa Sunda oge, ngomong bahasa Indonesia oge, oke? Karena lamun misalnya ibu nyarios bahasa Sunda we, kena hidup teu ngartos. Jadi nanti kalian nggak ngerti. Tapi lamun ngarios bahasa Indonesia we nya, kan ieu pelajaranna bahasa Sunda. Jadi ibu engke nyariosna campur-campur. Jadi mohon maklum. Oke, ibu sekedap ibu nyarios bahasa Sunda, sekedap ibu nyarios bahasa Indonesia. Oke. Nah, ayeuna di semester nu K2, di semester yang kedua, kanggo kelas 8 nyaeta materina ngeunaan drama. Ya, ngeunaan drama. Aya nu terang drama teh naon? Drama. Drama, ada yang tahu drama? Coba kita share screen-nya dulu. Kita lihat ininya. Nah, mana ieu teh? Nah. Aina orang dina drama. Kan kalian sering banget tuh yang namanya ya mireng gitu, mireng. Ah, kamu mah drama kalau apa-apa tuh. Selalu kalian tuh latah apa-apa, ih drama. Naon sih sebenarnya ari drama teh? Ari drama nyaeta mangrupa wangun sastra anu ngagambarkeun kahirupan anu realistis jeung nepikeun emosi manusia ku cara dialog ya. Dialog sarta dipagelarkeun dina panggung langsung. Nah, terus carita anu ditulis dina wangun paguneman atawa dialog. Dina drama palakuna leuwih ti saurang. Gelarna paguneman teh mangrupa omongan palaku anu silih tempas sarta ngagunakeun kalimah langsung.
Ilaharna drama oge mangrupa potret kaayaan manusia jeung pait peheurna kahirupan. Dina zaman kiwari aya nu disebut drama modern teater sarta naskahna mangrupa modifikasi tina karya sastra seperti carpon, novel, dongeng, atanapi sajak. Nah, upama dina zaman baheula mah drama teh biasa disebut sandiwara atawa drama tradisional. Kaasupna kana drama lisan, maksudna drama anu teu make naskah. Nah, ayeuna tadi dina drama. Jadi, ayeuna nya sekarang itu lagi yang namanya demam banget karena sinetron. Ari drama teh hampir sama itu dengan kayak kalian kalau bisa bilang di sinetron. Karena di sini drama modern, teater, serta naskah mangrupa modifikasi dina karya sastra. Nah, jadi yang namanya drama ya, drama itu merupakan dialog ya. Dialog dari yang namanya kita nih, kita omong-omong dengan orang lain gitu. Yang namanya kita ada dialog antar yang lainnya. Dan drama itu biasa di apa ya namanya? Dimodifikasi gitu. Biasa diangkat dari cerita pendek atau dari novel. Nah, kalau misalnya kayak sinetron atau misalnya oge kayak naon ya, film layar lebar gitu ya yang kalian suka tonton itu biasanya kan itu diangkat dari cerita pendek atau dari novel yang ada gitu. Nah, komo ayeuna mah sok ngaku ka ibu coba. Ayeuna nuju viral-viralna ya lagi viral-viralnya banget gitu. Sekarang mah nonton sinetron. Nepi kan nonton sinetronnya teh aduh gitu ya. Apa ya namanya, nonton sinetron ayeuna keur di ibu tidak bisa meinikan labelnya ya. Lagi viral banget yang namanya nonton sinetron. Nah, kalian kalau yang udah senyum-senyum berarti itu tandanya teh yang mengikuti yang senyum-senyum ya. Ibu kelihatan di sini yang senyum-senyum siapa gitu. Nah, berarti eta teh yang suka ngikutin sinetron eta. Biasanya yaitu tadi berupa naskah. Naskahnya itu jadi kayak semacam kali drama tuh apa ya namanya tuh? Kayak kehidupan nyata gitu, kayak kehidupan nyata, kayak kehidupan kita sehari-hari tapi untuk dipertontonkan gitu. Nah, kayak misalnya di sini di bait ini paragraf yang terakhir di sini. Upama dina zaman baheula mah drama teh biasa disebut sandiwara. Nah, ari di Cirebon aya oge nu namina sandiwara. Ya, kalian udah pernah nonton sandiwara? Hah? Ada sandiwara di situ. Disebutnya drama tradisional. Biasanya kalau sandiwara itu di apa ya namanya? Dipertontonkan itu ketika ada hajatan biasanya atau kayak acara-acara tertentu gitu, ya. Nah, terus aya bagian-bagian drama. Nuka hiji aya bubuka atau prolog, nuka dua aya dialog, nuka tilu aya babak jeung adegana, nuka opat aya epilog. Nah, aya opat bagian-bagian drama teh. Ayeuna urang kana bagian bubuka atau prolog. Nah, prolog biasanya nyaeta awal ya. Awal nu namina bagian tina carita. Bagian awal carita aya pituduh ngeunaan naskah nurek dipentaskeun. Biasana dimimitian ku sinopsis. Nyata gambaran ti pangarang naskah ngeunaan kaayaan atau napi paripolah palaku. Nah, biasana di dia dina bubuka teh pituduh. Jadi si nama Ari prolog itu dia mengenalkan dulu apa yang akan dipentaskan ini, apa yang akan akan disajikan untuk halayak gitu. Misalnya di dia aya contohna. Nah, contohna aya pamiarsa si kabayan anu kakocap pinter tapi bodoh. Bodoh tapi pinter. Tina gunem caturna jeung Nyi Iteung menang ilham. Sejak usaha, neangan pangupa jiwa pikeun maraban kulawarga. Kumaha katakna si kabayan? Sumangga nyanggakeun pintonan drama. Dina carios si kabayan ngingu munding. Nah, jadi
Si yang namanya bubuka atau prolog ieu teh biasanya dia itu menerangkan tentang gitu, nerangkan tentang nu namina oh si drama ieu teh bakal ngisahkeun tentang naon, bakal nyaritakeun tentang naon gitu. Jadi yang apa namanya teh nyieun yang membuat gitu. Yang membuat kita teh penasaran, oh si drama ieu teh ngeunaan naon sih, kumaha sih gitu. Ya. Terus aya oge contoh nu kadua, ieu ngeunaan aya juragan pameget nu kadua. Isuk-isuk juragan pameget sareng juragan istri karalang kuriling. Teu daek cicing bangun nu bingung. Nah, ya, itu. Jadi di sini itu menerangkan, benar-benar menerangkan kumaha sih gitu. Si jalan ceritanya teh ada apa sih gitu. Dan biasanya prolog ieu teh biasana ayana di awal. Atau misalnya urang misalnya kan dinas sandiwara teh biasanya teh ada yang masuk ke set panggung, ada yang keluar. Nah, ketika misalnya ada masuk lagi set panggung lagi nanti misalnya di drama ada tag yang kedua gitu. Itu nanti akan ada prolog lagi biasanya. Jadi buka itu bukan hanya di awal saja, tetapi ketika ketika di setiap tag atau misalnya di setiap yang akan dipentaskan gitu. Terus aya nu kadua dialog. Dialog nyata paguneman para pemain. Paguneman itu artinya apa? Ada yang tahu paguneman? Percakapan, Bu. Paguneman. Ya, percakapan. Percakapan para pemainnya. Jadi yang namanya dialog itu nyata paguneman atau percakapan antar pemain. Makanya di mana ari drama teh tidak hanya satu orang yang mainnya, tapi banyak orangnya, lebih dari satu atau bahkan lebih dari dua. Nah, kukituna dialog penting pisan. Kalimah nu dipake dialog tangtu kudu merenah dilisankeunnya. Jadi setiap kalimat yang dipakai untuk dialog itu harus yang enak diucapkan, yang enak didengar gitu. Terus karasa spontanitasna jeung henteu dijieun-jieun. Makanya kalau artis-artis atau misalnya aktor-aktor yang sudah berpengalaman, yang sudah jam terbangnya tinggi, biasanya dia itu sudah pandai yang namanya untuk improv dan lain sebagainya gitu. Jadi spontan, yang tidak ada di naskah biasanya dia sudah spontan. Oh ini tuh harus begini. Terus tidak seperti yang dibuat-buat, henteu nu dijieun-jieun gitu ya. Terus pangarang kudu pertela nerangkeun lentong jeung palipolah tokoh sajeroning dialog. Jadi si pengarang ya, pengarangnya itu dia harus benar-benar gitu ya, nerangkeun dari mulai lentong, dari mulai palipolah lentong tuh kumaha misalnya kalian harus ngomongnya, atau misalnya nada harus marah, nadanya harus lemah lembut, terus juga dari mulai paripolah teh tingkah lakunya, atau misalnya apapun itu mengenai itu ya, mengenai si drama itu. Terus dialog dina drama bisa paguneman jeung papada tokoh atau paguneman jeung diri sorangan. Nah, biasana lamun dina drama gitu ya, kita percakapan itu biasanya bisa kepada sesama atau antar tokoh atau paguneman atau percakapan dengan diri sendiri. Misal kayak kita si dramanya aktingnya sedang ngaca gitu ya. Lagi ngaca terus kita tuh ngomong ke diri kita sendiri di dalam kacanya itu. Nah, itu. Jadi atau misalnya kita dengan lagi ngerumpul gitu ya. Nah, itu disebut drama juga. Contoh, nah iya contoh lamun misalnya orang paguneman jeung diri sorangan, misalnya ya dia tuh lagi jadi ngegerutu sendiri geuning gitu ya. Ngomong sorangan gitu, nyari ngobrol sendiri gitu. Cek si kabayan teh kieu cenah aya. Atah adol mitoha teh cenah. Urang keur ngeunah sare make diguingkeun. Pira ge ngalaroai make kudu dibantuan sagala. Nah, jadi di sini tuh si kabayan tuh lagi ngegerutu gitu. Kerkeheul gitu, lagi sebel, lagi marah ke mertuanya. Kusabab cenah disuruh
dia lagi tidur gitu, disuruh untuk ngambil roai teh apa ya, sejenis tuh untuk dimakan sih roai teh naon ya namun di bahasa ieu mah. Nah, terus aya babak jeung adegan. Naskah drama bisa dibagi jadi sababaraha babak. Unggal babak diwengku ku sababaraha adegan. Nah, jadi drama itu seperti yang tadi Ibu bilang, tidak hanya dalam satu babak, dalam satu scan gitu ya, tidak dalam satu scan saja, tapi ayah sabaraha-baraha scan-nya gitu. Scan apa scene-nya. Nah, ada sabaraha Scene, babak. Bu. Jadi misalnya Bu, scene. babak ya, Nyebutnya ya, scene. Scene, Bu. ya scene, scene atau scene ya etalah ya. Terus jadi benar-benar di apa namanya teh di satu babak misalnya babak ini siapa yang ininya terus nanti ada babak lagi. Nah, itu ya. Terus adegan dina drama nembongkeun robahna kajadian carita upamana ganti tokoh atau ganti setting. Nah, di dia oke aya adegan, makanya disebutnya babak jeung adegan. Jadi ketika kita pergantian scene atau misalnya pergantian babak, itu berarti kira-kiranya oh iya si ini adegannya pun nanti ganti gitu. Kalau misalnya kalian yang pernah nonton Sandiwara, itu pasti tahu gitu ya. Lanjut epilog. Epilog nyata katerangan atau kacindekan di akhir carita. Biasana mangrupa narasi. Ya. Epilog teh biasanya kesimpulan daripada sebuah drama tersebut. Biasanya teh dia itu ada di akhir. Misalnya, oh si drama ini tuh tentang mengisahkan tentang oh ini seperti ini gitu. Itu sudah ada jalan cerita akhirnya tuh benar-benar sudah ada di epilog ini dan berupa narasi biasanya. Contohnya, nah aya di dia contohnya. Akhirnya si Udin balik deui ka dapur, ninggalkeun juragan istri jeung juragan pameget ngahulang. Bingung mukiran si Udin. Nah, jadi ini Ibu ambil dari cerita aya di kelas 8 teh aya tentang di dramanya juragan istri jeung juragan pameget atau kalau nggak salah judulnya teh kalung tentang kalung kalau nggak salah sih ya. Ibu ngambil tuh. Nah, terus dina unsur drama. Unsur drama nyata nu pertama aya jejer atau carita atau tema. Nah, naskah drama umumna nyaritakeun kahirupan sapopoe, boh alam kiwari, boh alam bihari. Aya nu motret ka kahirupan masyarakat leutik, tur sakapeung diselapan ku kritik sosial. Tapi kabeh naskah drama kudu napak dina realita. Teu beda ti carpon atawa novel. Drama ge bisa make rupa-rupa aliran. Aya realisme, surrealisme, jang seterusna. Boh dina wangun komedi, boh tragedi. Jadi yang namanya drama di sini temanya tidak melulu tentang kehidupan kita sehari-hari ataupun tentang lingkungan kita. Tapi di dia oge biasa diselapkan atau biasa disisipkan gitu. Disisipkan tentang realitanya tuh yang berbeda gitu. Misalnya kan kalau kalian yang suka drama Korea gitu ya, lamun suka drakor gitu. Ketika happy endingnya tidak sesuai dengan realitanya ya sudah berarti diterima saja gitu. Terus lamun misalnya karena apa ya namanya kehidupan drama Korea tidak sesuai dengan realita yang ada gitu sebenarnya ya. Nah, terus di dia oge jadi benar yang namanya drama gitu diambil dari temanya itu dari berbagai macam inilah tidak hanya dari kehidupan kita sehari-hari saja tapi kadang juga ada yang dari mulai apa ya namanya hayalan kita gitu misalnya ingin seperti apa dan apa nah itu terus ada latar tempat nah mangrupa katerangan ngeunaan tempat, waktu jeung budaya nu aya dina lalakon drama. Nah, jadi di sini tempat atau misalnya waktu itu disesuaikan biasanya dengan
percakapan ataupun misalnya hal yang sedang mengenai tentang drama tersebut. Misalnya drama tentang anak sekolah, ya berarti latar tempatnya anak sekolah dan pagi hari gitu, ya. Lanjut. Alur. Alur atau galur. Namun di bahasa Sunda mah alur atau galur. Nah, ayeuna didinya rangkaian kajadian jeung konflik nu aya dina hiji lalakon. Dina drama alur kabagi kana 3 bagian, di antarana eksposisi. Nah, eksposisi nyaeta bagian bubuka carita. Eusina mere gambaran pasipatan para tokoh, ngajelaskeun situasi carita nepikeun konflik nu bakal dipedar. Kadangkala mere bayangan pikeun resolusi nu bakal digarap dina panungtungan carita. Jadi eksposisi bagian bubuka cerita yang isinya itu memberi gambaran sifat daripada tokohnya, terusnya oge ngejelasin bagaimana situasinya dari mulai konflik yang termudah sampai tersulit yang akan yang akan disampaikan atau yang akan ditampilkan gitu. Kadang-kadang juga dia memberi bayangan untuk supaya ini tuh nanti bakal kejadiannya seperti apa sampai nanti ke akhir ceritanya itu. Terus yang kedua ada komplikasi. Mangrupa bagian carita nu tugasna ngembangkeun konflik. Dina bagian ieu si tokoh utama nyang hareupan rupa-rupaning gangguan dina ngahontal udaganana. Jadi lamun nu kadua, alur nu kadua ini komplikasi teh bener-bener yang rumit gitu. Yang dimana si tokoh utama itu biasana gitu, si tokoh utama teh biasanya menghadapi gitu, yang hareupan berbagai macam cobaan yang yang dari mulai yang rendah sampai yang rumat sekalipun gitu ya. Dia tuh untuk mencapai di titik yang happy ending atau misalnya dia tuh harus benar-benar menghadapi konflik yang berat dulu misalnya gitu. Terus selanjutnya aya resolusi mangrupa bagian carita nu tugasna mere gambaran kana nasib akhir si tokoh utama. Wates nu misahkeun komplikasi jeung resolusi ilaharna klimaks. Dina klimaks sok mindeng dibarengan ku parobahan penting karena nasib si tokoh utama. Jadi resolusi ini bagian dari cerita yang dimana tugasnya itu memberikan gambaran ke nasib akhir si tokoh utama. Jadi misalnya nanti dia itu yang memisahkan, kalau resolusi itu dia yang memisahkan di mana antara si eksposisi tadi dengan si komplikasi yang tadi yang kedua. Jadi di mana di si resolusi ini klimaksnya yang benar-benar gitu, yang benar-benar dalam drama ini teh pi naon ya, pi keheuleuan pi naon gitu. Tapi nantinya tuh dari mulai yang keheul itu teh bisa jadi gitu, jadi happy ending lah atau apa gitu yang diinginkan oleh penontonnya gitu kadang. Terus ada penokohan. Tokoh sok disebut aktor nyaeta jalma anu ngalakonan hiji peran dina hiji drama. Tokoh bisa dibedakan jadi 3. Nah, jadi tokoh itu kalian sudah tahu yaitu aktornya atau aktrisnya. Yang pertama ada protagonis, tokoh nu ngadukung kana eusi jeung jalan carita. Biasana jadi pelaku utama. Protagonis ilaharna ngabogaan watak HD, nyaah kasasama bumela kakolot. Jadi watak atau tokoh protagonis itu biasanya wataknya dia itu yang bersifat baik hati, ramah tamah dan tidak sombongnya. Terus nu kadua aya tokoh antagonis. Tokoh nu teu ngadukung eusi jeung jalan carita. Ilaharna tokoh ieu ngabogaan watak goreng, gawena ngahalang kana udagan tokoh protagonis. Jadi kebalikan tina protagonis, ari antagonis mah dina dramana ieu teh dianya teh jadi orang yang jahat terus. Pokoknya mah dia tuh yang orang yang enggak suka terus kalau si tokoh protagonis ini teh jadi bahagia, jadi dia halang-halangin gitu.
Terus aya oge tokoh tritagonis. Tokoh nu miboga pancen ngabantuan tokoh protagonis atau tokoh antagonis. Jadi kalau tritagonis itu dia semacam kayak lamun lima pemain pendukungnya gitu. Pemain pendukungnya second lead lah gitu ya, lamun cek bahasa gaul nama second lead gitu ya. Jadi dia benar-benar tokoh keduanya gitu, di mana yang dia mau mendampingi si tokoh protagonis ini atau tokoh antagonis ini gitu. Terus, nah di dia aya contoh-contoh judul drama jeung pangarangna aya kan lamun misalnya hidup mah biasanya terangna drama-drama tentang drama-drama yang ini. Nah ternyata ari di bahasa Sunda oge di orang Sunda ge aya nyata ngeunaan Lutung Kasarung. Nah Lutung Kasarung teh dibuat di tahun 1923, karyanya Kartabrata. Ada Sulayana 1924, karya R.A.T. Sunaria, aya Sarkan Sarkim, aya Munding Laya di Kusuma, aya Munding Laya Sabalangit, aya Inten Dewanata, ada Leuwih Si Patuhanan, aya Galunggung Ngadeg Tumanggung, terus Isukan Raja Rek Miang. Nah, eta ieu tina salapan ieu teh contoh tina judul drama nu di drama bahasa Sunda ya. Nanti kalian bisa ayeuna mah kan tiasa searching gitu ya, tiasa milarian dina Google gitu. Naon sih tentang misalnya ieu Lutung Kasarung atau misalnya tentang Suryalana, mangga tiasa di pilarian. Nah, berakhirlah sudah kita di ini yang terakhir ini. Oke. Ya. Nah, dari yang tadi, drama yang tadi ya, kita bisa kita bisa melihat gitu. Kalau drama itu tidak hanya dipertontonkan di yang kalian lihat aja. Coba kalian nih ya, di kehidupan sehari-hari kalian, kira-kira ada pernah drama enggak? Hah? Drama Hari Bu, queen tiap gitu? hari. Biasa namanya budak naon? Budak nu istri. Biasanya anak perempuan yang hidupnya penuh drama gitu ya. Yang hidupnya udah nontonnya drama Korea, sinetron, nah hidupnya penuh drama juga biasanya ya. Ibu mahnya cina tahu wae. Ya iyalah ibu tahu, udah ibu kayak perempuan. Jadi kan. Nah, ya, itu merupakan bagian dari drama. Tadi teh sok ayeuna saha nu bade ngajawab. Ya, siapa yang mau menjawab? Naon arti tina drama teh tadi nuku ibu tos disampaikan. Ayo. Dicatat henteu tadi teh. Pada dicatat tidak tadi teh. Ayo. Pada nggak dicatat ya sudah. Nanti ibu akan share itunya ya. Insya Allah nanti ibu share PowerPoint-nya supaya kalian nanti bisa naon namanya teh belajar gitu ya, belajar. Oke, ada yang mau ditanyakan tentang perdramaan ini? Kalau drama kehidupan ibu mah nggak usah ditanyain ya. Bu ini apa sih nggak jelas, cina. Nggak apa-apa. Kalau yang nggak jelas itu biasanya asik gitu, meskipun so asik. Nah, ayeuna mung sakitu ya. Cuman segitu ya yang bisa Ibu sampaikan untuk pertemuan kali ini. Semoga diharapkan orang sehat-sehatnya di masa pandemi ieu teh orang sehat. Terus oge. Pokoknya Ibu omat pisan titip pisan kasadayananya supados hidup sadaya ngajaga kesehatan. Entong udar-ider henteu puguh ya, jangan keliling-keliling gak puguh. Udah di rumah aja jempe gitu ya, diem gitu. Jangan sampai yang namanya kalian terlibat hal-hal yang tidak diinginkan. Oke.
Mungkin itu saja yang bisa Ibu sampaikan. Ibu ngahaturkeun rewu hatur nuhun pisan gitu nya. Ibu mengucapkan terima kasih banyak gitu untuk anak-anak kelas 9 anu tos naon ieu teh tos ngiringan ya, tos ngiringan dina live Zoom bahasa Sunda kelas 8. Oke. Akhir kata, Sama-sama, Bu. Assalamualaikum Amin, warahmatullahi Bu. wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang, Bu. Waalaikumsalam.